Cuaca nggak menentu, badan gampang drop, dan batuk berdahak bikin aktivitas jadi terganggu? Tenang, ada Yong Pills, ramuan herbal tradisional Tiongkok yang bantu memelihara daya tahan tubuh dan meredakan batuk berdahak. Yong Pills juga bisa membantu menguatkan sistem pernapasan, jadi bisa membantu meredakan batuk secara menyeluruh dan lebih cepat. Dalam satu kaleng ini berisi 8 pil yang diformulasikan dari herbal pilihan, jadi pastinya aman banget buat dikonsumsi, bahkan untuk anak-anak sekalipun. Cara minumnya gampang banget. Bisa dikulum atau dikunyah di dalam mulut atau dilarutkan dengan air hangat. Diminum sehari 2 kali 1 pil dan 2 kali setengah pil untuk anak-anak di bawah usia 10 tahun. Batuk reda, badan kembali bertenaga. Dapatkan Yong Pills di toko obat, apotek, dan e-commerce kesayangan kalian. Cari yang dari SSA.